Kon aneuk inong nyang tanggong jaweueb. Jadi, kareuna le tanggong jaweueb di pihak saudara, maka óh hana aneuk agam nyang cok pusaka usbah, cok usbah, nyan saudara teuh. Nah, kareuna tanggong jaweueb brat jih, kan. Nah, bah. Al-ayat. Jadi, lheueh treun ayat nyan, 'asya alaihi salatu wassalam ba'daha khamsina yauman. Hidup Rasulullah sallam sesudahnya 50 hari. 50 uroe teuk udeb, ya. Nah, lheueh treun ayat nyan. Walamma nuzila qauluhu ta'ala, dan manakala diturunkan keu Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Nah, 'asya ba'daha khamsata wa salasina yauman. Nah, niscaya udeb Rasulullah sesudahnya 35 hari. Nah, jadi, rupanya dudoe lom treun ayat, "Laqad ja'akum," ya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Nyan lheueh nyan udeb Nabi 35 uroe teuk. Walamma nuzila qauluhu ta'ala, dan manakala treun ayat kheun Allah Ta'ala, "Wattaqu yauma turja'una fihi ilallah." Takut olehmu pada satu hari yang kamu kembali padanya hari kepada Allah. Al-ayat. 'Asya ba'daha ahadan wa isyrina yauman. Hidup Rasulullah sesudahnya 11 hari. Ya, meunan lé ayat wattaqu yauman. Wa hazihi ayatun ukhra ma nuzila minal Qur'ani. Dan bermula ini ayat yang lain barang yang diturunkan daripada Quran. Wa kana Rasulullah sallam, dan adalah Rasulullah sallam ba'da nuzuliha sa'ada yaumal mimbara, dan adalah Rasulullah sallam sesudah turunnya ayat naik pada satu hari atas mimbar. Nah, lheueh treun ayat nyan dum geuék di ateueh mimbar. Wa khataba khutbatan, maka berkhutbah ia Nabi akan satu khutbah. Wa bakat minha uyunu, maka menangis daripadanya oleh segala mata-mata. Bina mata ureuëng nyang deungoe khutbah nyoe klik mandum. Nah, wa jalat minha qulubu, dan gemetar daripadanya hati-hati. Hati-hati geumeutar mandum, waqsya'arat minhal abdan, dan goyang daripadanya segala badan-badan. Wa basyara wa anzara, dan memberi kabar gembira ia Nabi, dan memberi kabar ketakutan. Nah, lam khutbah nyan, ya. Nah, Wa ruwiya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dan diriwayatkan oleh Nabi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, lah ridha oleh Allah daripada keduanya, annahu, bahsungguhnya, lamma qaraba wafatun Nabi alaihi salatu wassalam, manakala dekat wafeuet Nabi sallam, amara Bilala, geupeurintah ia Nabi akan Bilal, ayyunadin nasa lis-shalah, bahwa memanggil manusia bagi seumayang. Fanada, maka memanggil ia Bilal. Fajtama'a muhajiruna wal ansar ilal masjidi Rasulullah sallam. Maka menghimpun oleh segala ureuëng muhajirin dan wa ansar kepada masjid Rasulullah sallam. Wa shalla raka'ataini khafifataini bin nas, dan seumayang ia Nabi dua rakaat nyang ringan-ringan dengan manusia. Summa sa'adal mimbar, kemudian naik ia Nabi akan mimbar. Fayahmadullah, maka memuji ia Nabi akan Allah. Wa ansa alaihi, dan mensanjung atasnya Allah. Wa khataba khutbatan balighat, dan berkhutbah ia Nabi akan satu khutbah yang mubalaghah, yang berat. Wajilat minha qulub, dan gemetar daripadanya oleh hati. Wa bakat minhal uyun, dan menangis daripadanya oleh segala mata-mata. Nah, jadi menurut nyan khutbah nyoe kon khutbah Jumat, nah. Dan kon watée kon watée seumayang limong, ya. Sengaja tigeuyue hôi ureuëng bak bileue, yue meusapat meuseujid. Nah, maka, jadi mungkin keu watée duha kan. Nah, jadi ka habéh meusapat ureuëng u meuseujid, geuék Nabi di mimbar geubaca khutbah. Nyan di khutbah hana meusti uroe Jumat nah. Nah, kadang tanyoe galak tabaca khutbah. Hana pat baca, hana yue kan. Tabaca ju khutbah uroe-uroe Sabtu kan. Nah, tena ureuëng hana peue-peue jih. Nah, maka bak kon khutbah Jumat. Nah, jadi teuh khutbah nyan lheueh seumayang dua rakaat, nah, na teupeu seumayang nyan kan. Seumayang dua rakaat cepat, geukheun khafifaini, bagah-bagah ju kan. Kemudian geuék Nabi di mimbar, geupujoe Allah, geusanjung Allah, geubaca khutbah nyang sampai jiklik ureuëng. Summa qala, kemudian berkata ya Nabi, "Ya ma'asyiral muslimin, hai para ureuëng-ureuëng muslimin, inni kuntu lakum nabiyan, bahwa sungguhku aku adalah aku bagi kamu itu nabi. Lôn nyoe nabi kah, wa nasihan, dan yang memberi nasihat, wa da'iyan ilallahi biiznihi, dan yang memanggil kepada Allah dengan izinnya Allah." Nyoe tugaih lôn kheun, ya. Lôn tukang hôi kah, tukang bri nasihat, tukang hôi awak kah mandum bak Allah. "Wa kuntu lakum kal akhi musfi' wal abir rahim," dan adalah aku bagi kamu seperti saudara laki-laki yang sangat dekat. Ya, lôn ngon awak kah nyoe lagée saudara saboh mak saboh yah nyang paleng dekat. Ya, nyang paleng ngon, kan? Ya, makon lagée saudara saboh mak saboh yah nyang seungketa, kan? Ka dua macam. Na tanyoe ngon saudara teuh beungéh, hantom göt, hantom dam jak-jak, deundam batin. Tapi nyoe kon meunan, lagée saudara saboh mak saboh yah nyang paleng dekat, ya. Nyang lagée nyan lôn ngon awak kah, Nabi. Ya, wal abi rahim, dan aku ini seperti ayah yang bersifat kasih sayang. Lôn ngon awak kah nyoe lagée ayah ngon gaséh keu aneuëk, nyang ban sayang. "Man kanat lahu indi muzlimatun falyakum wal yaqtas minni." Barang siapa yang ada baginya di sisiku itu yang teraniaya, maka hendak berdiri kamu, supaya bahwa mengambil kisah daripada aku. Qablal qisasi fil qiyamah, sebelum kisas dalam uroe kiamat. Ya, kheun Nabi. Meunyoe na, kheun Nabi. Meunyoe na awak kah nyang meurasa zalem, lôn zalem di lôn, ya, nyan ka beudôh inoe. Beudôh inoe cok kisas. Ya, maka kadang na roh lôn poh keu awak kah, na roh lôn teunak kah, na roh lôn dhot. Ya, beudôh inoe poh balah atau dhot balah atau teunak balah. Ya, kheun Nabi. Falam yakum ilaihi ahadun, maka tidak berdiri kepadanya oleh seseorang, meusidroe hana beudôh. Ya, hatta qala saniyan wa salisan, sehingga bahwa berdiri, berkata Nabi pada kali kedua dan pada kali ketiga, ulang lom. Soe nyang na meurasa keuzaliman ngon lôn beudôh, kheun Nabi. Hana cit ureuëng beudôh, geuulang lom keu lhée goe. Faqama rajulun yuqalu lahu Ukasyah bin Muhsin. Maka berdiri oleh seorang laki-laki yang dikatakan baginya nan geuh nyan Ukasyah bin Muhsin, naga Muhsin, ya. Fawaqa'a baina yaday Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berdiri, waqafa, maka berdiri antara hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, "Fadaka ya abi wa ummi, ya Rasulullah, laula annaka nasyidtana marratan ba'da marratin, ma kuntu aqdamu ala syai'in min dzalika." Ya, kan. Demi ayahku dan ibuku, hai Rasulullah, Sangkira tidak bahwa engkau, ya, engkau ikat akan kami satu kali sesudah satu kali, maka tidak adalah aku tiba di atas sesuatu demikian. Nyang kasa. Sangkira kon neuyue neutanyong, lheueh sigoe neuulang lom, nyan neuulang lom. Ilôn han lôn dong, ikeue droeneuh. Han lôn peumasalah, masalah droeneuh ngon lôn. Tapi kareuna ka neuulang-ulang, neuyue beudôh, maka lôn beudôh. Walaqad kuntu ma'aka fi ghazwati Badrin ja'at naqati. Naqatuka fanazalat, fanazaltu an naqati. Ya, wa danautu minka hatta aqbala, fa akhadtuka farafa'at qadibaka alladzi tadribu bihi naqata lissur'ah fil masyi, wa darabta bihi khasrani fala adri a'amdan kana minka ya Rasulullah am aradtu bihi darba naqataka. Ya, meunan. Dan sungguh adalah aku serta engkau pada peperangan Badar. Lôn na bak siuroe lôn jak prang Badar ngon droeneuh. Nyan, harôh di Badar. Ja'at, jarat, naqati, naqataka, yang berjalan, unta aku akan unta engkau. Maka aku turun daripada naqah. Nyan, dan aku datang daripada engkau. Sehingga bahwa aku hadap. Nah, maka engkau ambil, nah, maka engkau jatuhkan akan kadib pukulan yang engkau pukul dengannya akan naqah, karena segera pada berjalan. Dan engkau pukul dengannya khasirati, akan tubuhku, maka tidak aku kenal adakah sengaja ada ia daripada engkau, ya Rasulullah, adakala engkau hendak dengannya akan memukul naqah engkau. Nyang kheun Akasyah. Na masalah lôn ngon droeneuh siuroe watée peperangan, saboh peperangan Badar, ka. Ibeudôh unta lôn, ijak sajan unta droeneuh. Lôn tarek, lôn peutrön lôn, lôn tarek unta. Neucok, nyan, bak pukulan, neupoh teuk keunong lôn, tapi hana lôn teupeue peue keu sengaja neupoh lôn atawa neupoh unta droeneuh. Nyan, tapi ka keunong lôn. Nyan keuh nyang na. Tapi meukeusut Akasyah inan kon jak peugah nyang peureulée cok bila. Kareuna Nabi ka geuulang-ulang ju, soe na masalah lôn ngon awak kah beudôh. Nah, bah. Faqala Rasulullah sallam, maka geukheun lé Rasulullah sallam, "Hasya ya Akasyah, ayyata'ammadaka Rasulullah bidzarbi." Nah, faqala Nabi alaihi wasallam li Bilali. Nah, maka geukheun lé Rasulullah sallam, "Hasya ya Akasyah." Nah, kan? Bahwa aku sengaja, bahwa sengaja akan engkau lé Rasulullah dengan memukul. Ya, meunyoe meunan geupeugah, lôn uroe nyan lôn sengaja lôn poh kah. Ya, karena kah ka teubiet dalam sah peperangan. Ya, cok unta, kan? Maka sengaja lôn poh. Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Bilal, "Ya Bilal, hai Bilal, intaliq ila manzili Fatimati fa'tini bikadibi." Hai Bilal, pergi olehmu kepada rumah Fatimah, maka bawa olehmu akan aku dengan kadibku. Kadib, nyang pukulan. Ngon geupoh Akasyah, ngon geupoh Akasyah awai, ya. Jadi geukeubah Nabi rumoh. Nyan ka jak rumoh Aisyah, ka cok siat. Ngon nyang kayée ngon lôn poh Akasyah. Fa kharaja Bilalu min masjidi wa yadahu ala ra'sihi. Maka keluar Bilal daripada masjid dan tangannya di atas kepala. Geuteubiet Bilal jaroe ateueh ulée. Nyan, faqala, "Haza Rasulullah." "A'ti qisasa min nafsihi." Faqara'a babu Fatimah, faqalat, "Man 'alal babi?" Faqala, "Ji'tuka liqadib Rasulullah sallam." Maka berkata Rakyah Bila, "Bermula ini Rasulullah sallam memberi akan kisah sifat dirinya." Nah, mandum Nabi geuyue cok kisah droe keudroe geuh, kan. Ya, han geumita seulah, ubek cok bila geuyue cok. Maka membuka Rakyah Bila akan pintoe Fatimah. Faqalat, maka berkata ya Fatimah, "Man 'ala babi?" Siapakah di atas pintu? Ya, soe jak buka pintoe rumoh lôn? Ya, rasanya. Faqala, berkata Rakyah Bila, "Ji'tuka liqadibi Rasulullah sallam." Aku datang akan engkau karena mengambil pukulan Rasulullah sallam, kadhib. Ya, ya Bilal, "Ma yasna abi bil kadhib?" Ha, geukheun lé Fatimah, "Hai Bila, apa membuat oleh ayahku dengan kadhib? Keupeue geuteuma ngon seumupoh nyoe, peue keuneuk peulaku?" Faqala, maka berkata Rakyah Bila, "Ya Fatimah, inna abaki yu'ti qisasi min nafsihi." Bahwa ayah engkau memberi kisas daripada dirinya. Ya, nyan geuneuk yue cok kisah droe keudroe geuh. Ya, bah. Faqalat Fatimah, maka berkata Fatimah, "Ya Bilal, mallazi yatibu qalbuhu ay yaqtassa min Rasulullah sallam?" Hai Bila, siapa mereka yang sangat cinta hatinya bahwa mengambil kisah Rasulullah sallam? Soe teuma nyang galak that item cok bila bak Rasulullah? Ya, kheun Fatimah, kan? Nah, fa akhadzal Bilalu kadhiba wa dakhala masjida. Jadi hana geujaweueb lé, kan? Hana geujaweueb lé lé Bila, maka mengambil oleh Bila akan kadhib dan masuk akan masjid. Wa dafa'al kadhiba ila Rasulullah sallam, dan memberi ya Bila akan kadhib kepada Rasulullah sallam. Ya, wa Rasulu dafa'ahu ila Akasyah, dan Rasulullah memberinya kepada Akasyah. Geucok ngon seumupoh unoe di Nabi geujok bak Akasyah. Ya, ka trok geumè lé Bila, nah. Falamma nadharahu Abu Bakar wa Umar qaima. Maka manakala meninjaunya oleh Abu Bakar dan oleh Umar, qama, berdiri keduanya. Faqala, berkata oleh keduanya, "Ya Akasyah, nahnu yadaika, faqtassa minna, wa la taqtassi min Nabi alaihi salatu wassalam." Nyang geukheun lé dua Abu Bakar, "Hai Akasyah, nalah kamoe di hadapan engkau, maka engkau ambil kisah daripada kami. Jangan engkau ambil kisah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nyan bèk bak Nabi kacok bila, kacok bak kamoe. Faqala Rasulullah sallam, maka berkata Nabi Rasulullah sallam, "Iq'ada, qad arafallahu ta'ala makanikuma." Nyan, bak geukheun lé Rasulullah, "Duduk oleh kedua kamu." Nyan, duek awak kah dua. Sungguh geukeunal oleh Allah Ta'ala akan teumpat keudua kamu. Nyan, kah duek bak soe dikheun, ya. Ha, bèk-bèk urusan awak kah. Ka geuteupeue lé Allah. Faqama Ali radhiyallahu an, maka berdiri Ali radhiyallahu an. Faqala, "Ya Akasyah, ana fil hayati baina yaday Nabi sallam. La yatibu qalbi an taqtassa min Rasulullah sallam. Fa hadza zahri wa batani faqtasi." Ya, kheun lé Ali, "Ya Akasyah, aku pada keumaluan antara Rasulullah sallam. Lôn malèe lôn ngon Nabi sallam. Ya, la yatibu qalbi, tidak senang hatiku bahwa engkau mengambil kisah daripada Rasulullah sallam. Maka ini belakangku dan ini perutku. Maka ambil kisah olehmu daripada aku, biyadika, dengan tangan engkau. Wajadilni biyadika, dan jilid olehmu, pukul olehmu akan aku dengan tangan engkau." Ya, kheun lé Ali, ya. Ilôn han ék kupalon, kan? Nyang bak jak ka poh Rasulullah yue kalon. Nyoe pat rueng lôn, pruet lôn, nyoe ka poh ubé ék keuh. Nyang kubi hak. Faqala alaihi salatu wassalam, maka geukheun Nabi sallam, "Ya Ali, qad arafallahu makanaka wa nabiyyaka wa niyataka." Sunggoh geuteupeue lé Allah teumpat engkau dan niat engkau. Ya, ka geuteupeue lé Allah. Duek awak kah. Ya, duek kah. Wa qama Hasan wa Husain. Maka berdiri Hasan dan Husain. Wa qala, "Ya Akasyah, alasta anta ta'rifuna? Ana sibta Rasulullah sallam. Ha, wal qisasu minna." Geukheun lé Akasyah, "Hai Akasyah, adakah bukan engkau kenal akan kami? Kami keturunan Rasulullah sallam. Ha, dan kisas olehmu daripada kami. Kal qisasi min Rasulullah sallam, seperti kisas Rasulullah sallam." Ya, keu lé cucoe geuh, kan? Droen kan turi kamoe. Kamoe nyoe keturunan Rasulullah. Neucok kisas bak kamoe mantong. Ya, bèk neucok bak Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka geukheun Nabi sallam, lahuma, bagi keduanya Hasan ngon Husain, "Iq'ada, ya qurrati aini, duduk oleh kedua kamu, wahai dekat hampiran mataku, ka duek kah," ka tanyoe, "Duek awak kah bandua, hai bijéh mata lôn, ka. Nah, bèk urusan kah." Summa qala Nabi alaihi wasallam, kemudian berkata Nabi alaihi wasallam, "Ya Akasyah, idrib in kunta dariban." Hai Akasyah, pukul olehmu jika adalah engkau itu yang memukul. Nah, nyoe ka jeuet. Ka jeuet ka poh lôn, Akasyah, lagèe lôn poh kah. Wa qala, "Ya Rasulullah, zarabtani wa ana ari an saubi." Hai Rasulullah, engkau pukul akan aku, dan nalah aku itu telanjang daripada pakaianku. Tapi 'oh watèe neupoh lôn Rasulullah, ilôn hana bajèe. Langsong bak pruet neupoh, nah, hana bajèe. Nah, fakasyafa Rasulullah sallam, maka membuka oleh Rasulullah sallam daripada pakaiannya, meubuka ateueh bajèe Nabi. Fasahal muslimuna bil bukai, maka berteriaklah orang muslim dengan menangis. Meujiklik di ureueng, iklik ureueng ban saboh masjid. Nah, gara-gara geubuka bajèe Nabi, ngat geupoh lé Akasyah, kan? Falamma nadhara Akasyatu ila bayadi jismi Rasulullah sallam, ya, anqadha alaihi. Maka manakala melihat oleh Akasyah kepada putih tubuh Rasulullah sallam, niscaya mengelup, berpeluk ia Akasyah atasnya Nabi. Wa qabbala dhahrahu, dan mengucup akan belakangnya. Ya, rupanya kon geupoh lé Akasyah. Nyang geukucup, ya, pruet Nabi dan rueng Nabi. Ya, bah. Ha, wa qala, "Fadaka ruhi ya Rasulullah, man yatibu qalbuhu ay yakhtassa minka ya Rasulullah." Ya, geukheun lé Akasyah. Ya, maka demi engkau, ya, oleh roh lôn, hai Rasulullah, daripada cinta hati lôn bahwa ulôn kisah daripada engkau, hai Rasulullah. Wa innama fa'altuhu raja'a ay yumassa jismi bi jismika syarifi wa yahfazni Rabbi bihurmatika minan nar. Ya, dan hanya saja aku perbuat akannya, hal keadaan mengharap bahwa bersentuh tubuhku dengan tubuh engkau yang mulia, dan geupeulara ya Allah akan lôn oleh Tuhan lôn dengan kehormatan engkau daripada apui nuraka. Nyang geukheun nyang tujuan lôn Rasulullah, kon lôn cok kisas bak droeneuh. Tapi nyang tujuan lôn, lôn beumeulengket tuboh lôn ngon tuboh droeneuh. Ya, supaya deungon ka teupèh tuboh lôn ngon tuboh droeneuh, nyoe han ipajoh lé nuraka deungon keuhormatan droeneuh. Faqala alaihi wassalam, maka berkata Nabi alaihi wasallam, "Ala man yuhibbu an yanzura ila ahlil jannah, falyanzur ila hadza syakhsi." Ya, maka geukheun lé Nabi sallam, "Geuteupeue olehmu, barang siapa yang mencintai bahwa meninjau kepada ahli syurga, maka hendak tinjau kepada ini seseorang." Ya, na peureulée keuneuk kalon asoe syeuruga, kheun Nabi kalon di ateueh ureuëng agam nyoe, di ateueh Akasyah nyoe, nyoe asoe syeuruga. Ya, kareuna ka teupeh tuboh Akasyah ngon tuboh Nabi. Ya, faqamal muslimuna yaqbaluna baina ainaihi. Maka berdirilah oleh ureuëng muslim, yaqbaluna baina ainaihi, yang menghadap mereka itu, antara dua matanya, yang mengucur mereka itu antara dua matanya Nabi. Wa yaqulu, "Tuba laka nilta darajatil ula." Dan berkata mereka itu, "Cintalah aku bagi engkau, engkau capai derajat-derajat yang tinggi." Nah, kon Rasulullah nyang kucum, ya. Berdiri oleh orang muslim yang mengucum antara dua matanya Akasyah. Ya, karena geupeugah Nabi, meunyoe keuneuk kalon nyoe asoe syeuruga, kalon ateueh ureuëng agam nyoe, ya. Nyan jih asoe syeuruga karena ka teupeh tuboh jih ngon tuboh lôn. Ya, jadi, ibeudôh ureuëng laén meujak kucum ateueh mata Akasyah. Ya, ikheun, ya. Kamoe cinta that-that bagi droeneuh Akasyah ka neuteumeung deurajat nyang tinggi. Nyan ban jihom teuma, ya kan? Ajak meudeh pakon han teumeung keu Hasan ngon Husein, ya? Pakon han teumeung keu Ali, pakon han teumeung keu Abu Bakar, Umar, Utsman, kan? Tapi nyan keundak Allah. Nya, pakon meuteumeung kucum pruet Nabi, ruweueng Nabi, bak akhé masa oleh Akasyah. Nya, ho-ho nyang geubi lé Allah, kan? Nya, ban. Ka ikheun awaknyan, kamoe sangat cinta bagi droeneuh karena mencapai derajat yang tinggi. Wa murafaqatan Muhammad sallam, dan dengan murafaqah Muhammad sallam fil jannah, lam syeuruga. Nya, droeneuh singoh ngon Nabi lam syeuruga, ka meurumpok kucum pruet Nabi. Intaha, penghabisan cerita. Allahumma yassir lana syafa'atahu bi'izzatika wa jalalika. Hai Tuhan kamoe, neupeumudah bagi kamoe, neupeumudah lé Droe bagi kamoe akan syafaatnya Nabi, deungon keutinggian Engkau, ya Allah, dan deungon keumuliaan Engkau, wa jalalika, dan deungon keutinggian Engkau. Ya, doa kan. Nah, habéh. Wallahu a'lam bishawab.